Iawn. Felly, gobeithio bod chi gyd wedi cael yr e-bost yn bonus sy'n gynharach gyda chopi o'r llyfr gwasanaeth ynglwm wrtho fe. Fi'n gwybod mae Dafydd wedi printo fe gyd mas yn barod, y llyfr cyfan, fod e gyda fe fyna. A byddwch chi gyd nawr yn gallu mynd i gystadlu yn erbyn cyhoeddiadau'r gair, achos bod copïau gyda chi ar ddisgen. Ond anfonais i hwnna i chi achos byddwn ni'n trafod wrth gwrs y gwasanaethau penodol yn ystod y sesiwn yma heno. Nawr, rwy'n mynd i rannu sgrin. Lle mae e? Hwnnw. Felly, ni'n trafod cymun heno, fel wnaethon ni drafod bedydd dydd Mawrth diwetha. Mae swper yr arglwydd neu'r cymundeb yn un o'r pethau yna lle mae gwahanol bobl yn rhoi enwau gwahanol. A dweud y gwir, i'r un peth. Gyda bedydd, un enw yn gyffredinol sydd gyda ni i'r sacrament. Dyn ni ddim wedi bathu termau gwahanol i gyfeirio at y bedydd. Ond mae'r cymyn yn wahanol. Mae yna amryw o enwau gwahanol, gyda nifer ohonyn nhw yn enwau Beiblaidd, a cwbl ohonyn nhw ddim, a dweud y gwir. Felly mae yna 6 enw fi'n mynd i edrych arnyn nhw nawr, dim ond 4 sydd yn ymddangos yno ar y sleid. Fi'n gwybod pam o'n i yn cael yn fagu yn yr eglwys nôl yn y 70au a'r 80au. Falle ta swper yr arglwydd oedd yr enw mwyaf cyffredin oedd yn cael ei ddefnyddio, oedd yn cael ei ddefnyddio pan oedd y cymyn yn cael ei gyhoeddi, enghraifft o sul i sul. Byddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd ddydd sul nesaf. A mae hwn yn dod o sail Beiblaidd cadarn iawn wrth gwrs. Mae yn ymddangos yno yn cyntaf Corinthiaid 11, adnod 20 i 21, yn gyfieithiad llythrennol o Cwriacon Deipnon o'r Groeg, swper yr arglwydd. A mae'r term yn cael ei ddefnyddio'n gyffredin gan yr eglwys fore hefyd, o 50au'r ganrif gynta ymlaen. A mae term gwahanol efallai i swper yr arglwydd yn cydredeg gyda'r term hwnnw yn yr eglwys fore, sef gwledd agape, neu wledd cariad. A mae'r haneswyr yr eglwys sydd yn edrych ar y cyfnod bore yn credu bod gwledd agape yn rhywbeth tema bach ar wahân i swper yr arglwydd sydd yn cael ei ddisgrifio yn gyntaf Corinthiaid 11, bod e'n cyfeirio'n fwy cyffredin at y wledd y fyddai Cristnogion yr eglwys bore yn cyd-ddathlu gyda'i gilydd pan o'n nhw yn cyd ymgynnull. Felly mae'r term hwnnw yn sefyll i'r naill ochr i'r raddau oddi wrth swper yr arglwydd, sef term cyffredin iawn ryn innau yn ei ddefnyddio. Gai ofyn, yn eich heglwysi chi, ody'r term swper yr arglwydd yn un cyffredin pan byddwch chi'n cyhoeddi'r cymyn heddi? Nag yw. Na, dyw e ddim? Nag yw. Na. Felly falle rhywbeth yn perthyn i oes blaenorol oedd hwnnw yn plith ni fel annibynwyr o bosib.
Fi'n credu ta y cymundeb falle yw'r term mwyaf cyffredin rydyn ni fel annibynwyr bellach yn ei ddefnyddio i gyfeirio at y sacrament. Yn y Testament Newydd, dyw cymundeb fel y cyfryw ddim yn derm sy'n cael ei ddefnyddio i gyfeirio at y sacrament arbennig hwn, ond mae sail gadarn i ddefnydd cymundeb, wrth gwrs, achos mi oedd yn ôl y disgrifiad yr enghraifft yn Actau Pennod 4, yr eglwys fore yn dal popeth yn gyffredin. A na gyd mae cymundeb yn ei olygu yn dod o'r Groeg koinonia yw dal pob peth yn gyffredin, yn rannu yn gyffredin, yn byw bywyd cyffredin. Taswn ni yn rhoi y sgwrs ma i gynulleidfa yn yr eglwys Anglicanaidd. Mae'n bosib iawn taw yr Ewcharist byddai'r term mwyaf cyffredin. A eto mae hwn yn derm Beiblaidd, yn dod o y gair Groeg Ewcharistia, roi diolchgarwch, a mae hwn hefyd i'w weld yn y disgrifiad yn Cyntaf Corinthiaid 11 ac adnodau 23-24 y tro hwn. A hefyd mae fe'n gyffredin yn yr eglwys fore. Mae nifer o'r llawysgrifau o'r canrifodd cynta yn defnyddio Ewcharistia i gyfeirio at sacrament y cymundeb. Yr enghraifft o didachau yr apostolion, o waith Ignatius o Antioch a gwaith Iestyn Ferthyr o'r ail ganrif. Felly y sub-apostolic, fel maen nhw'n galw nhw, writers, rai oedd yn ysgrifennu i'r eglwys wedi, yn union wedi, yr oes apostolaidd, maen nhw'n defnyddio Ewcharist i gyfeirio at y wledd arbennig yma. Term, dwi ddim ar y sgrin, ond efallai dyma'r term mwyaf cyffredin yn y Testament Newydd o leia i gyfeirio at y cymyn. A torri'r bara yw hwnnw. Torri'r bara. To clasau, torri arton, bara. A mae hwn i weld nigen unig wrth y disgrifiad o'r ddau ath Siathre o Jerusalem i Amais yn adnabod Iesu wrth doriad y bara yn Luc 24:35. Ond hefyd mewn 4 man yn llyfr yr Actau, torri'r bara yw'r term sydd yn cael ei ddisgrifio am y wledd cyffredin yr oedd yr eglwys fore yn ei ddathlu i gofio Iesu Grist. Yn Actau Pennod 2 ac Actau Pennod 20. Nawr hefyd, a mae hwn da fi mewn cronfachau fan hyn, achos mae'r term offeren yn cael ei ddefnyddio ran fynycha ymhlith Catholigion a'r sawl sy'n perthyn i eglwysi uniongred, am fod y term yn disgrifio dealltwriaeth o beth sy'n mynd mlaen yn y wledd arbennig yma, sydd ddim o, wel, dyw'r term offeren ddim yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio'r cymyn yn y Testament Newydd. Mae fe'n dod o'r Lladin offeranda, sydd yn rhoi'r gair offrwm i ni hefyd, sydd yn cyfeirio at y ddealltwriaeth Gatholig ta'r
hyn maen nhw'n coelio sydd yn digwydd yn y cymyn yw bod nhw yn offrymu o'r newydd grist wrth yr allor. A dyna pam mae yna weddi yn rhan o'r offeren Gatholig yn gofyn ar yr aberth wrth i dwylo, bod yn dderbyniol i dduw. Felly, dyna'r reswm mae'r term offeren yn cael ei ddefnyddio yn y Gymraeg, am ei fod yn ddealltwriaeth Gatholig bod ail gyflwyno offrwm y groes fel petai yn digwydd bob tro mae'r pobl yn dod ynghyd i ddathlu yr offeren. O leia, mae'r term yn Gymraeg yn neud rhywfaint o sens. Dyw e ddim yn neud llawer o sens o gwbl yn y term cyffelib yn Saesneg, sef mass. Yr unig reswm mae'r gair mass yn cael ei ddefnyddio i gyfeirio at y cymundeb Catholig ac Eingl-Gatholig yw o'r geiriau olaf yn yr offeren yn Lladin, sef ite missa est, ewch, mae e wedi gorffen. Felly mewn ffordd bathiad yn y Saesneg yw'r gair mas o'r gair Lladin missa, mae fe wedi cwpla. Mae'r cwrdd wedi cwpla a mi fedrwch chi bellach i fynd siathre. Felly o leia mae'r Gymraeg yn neud synwyr, ond rhaid cyfaddau hefyd bod y cyffesion diwygiedig, yr eglwysi diwygiedig yma'r annibynwyr wrth gwrs yn sefyll yn llinach diwygwyr Protestanaidd yr 11 ganrif ar 15 yn gwrthod yr athrawiaeth Gatholig fod y cymyn yn rhyw fath o aberth cymod neu yn aberth o'r newydd i fodloni digofaint Duw ac ennill maddeuant pechodau. Yn hytrach, mae'r cyffesion o'r 11 ganrif ar 15 yn mynnu bod corff Crist ond yn cael ei dderbyn drwy ffydd yn y cymyn a nid yn cael ei ail gyflwyno i dduw fel betase fe yn aberth o'r newydd. Mae'r iawn ar y groes felly yn ddigonol yn dealltwriaeth ni unwaith am byth y bu angen aberth Crist ar y groes. Felly dyn ni ddim yn credu bod e'n cael ei ail wneud. Ond, wedi dweud hynny, mae swper yr arglwydd, y cymyn, y torri'r bara yma, yr Ewcharist, y wledd o ddiolchgarwch yn rhywbeth sydd yn llawn ystyr i ni, a ry ni yn gwneud hyn am fod Iesu wedi yn gorchymyn ni i ddathlu y cymundeb gyda'n gilydd. Mae'r cefndir, y sail sydd gyda ni i ddathlu swper yr arglwydd yn un beiblaidd, yn un rydyn ni'n gwybod yr oedd yr eglwys fore wedi cytio ynddo fe yn fuan iawn. Dyma pam mae fe yn ymddangos yn gadarn yn Efengylau Matthew, Marc a Luc am ei fod Isus yn arfer yr eglwys fore pan ysgrifennwyd yr Efengylau hynny. Dyma pam mae Paul yn treulio gymaint o ofod yn Cyntaf Corinthiaid 11 yn esbonio beth yw pwysigrwydd y cymundeb
a hefyd yn dysgu yr eglwys yno yng Nghorynth beth oedd yr hyn oedd yn anghywir yn ei dathliad chwithau. O'n i bai bod nhw wedi mynd ar gyfeiliorn yng Nghorynth, falle byddai Paul ddim wedi ysgrifennu y geiriau yno yn ei lythyr i'r eglwys a'r geiriau rydyn ni wrth gwrs yn ei ddefnyddio o gwrdd cymyn i gwrdd cymyn wrth fwrdd cymyn. Mi oedd yr offeren y mas felly yn yr oesoedd canol wedi troi yn beth o ofergoeleth a dyna pam mae Luther a'r diwygwyr eraill yn ystod y diwygiad Protestannaidd yn ceisio i gorau glas i'n cael ni nôl i ddealltwriaeth cywir o beth sydd yn digwydd yno yn y cymyn. Ond wrth gwrs, un o'r pethau amlwg o'r diwygiad Protestannaidd yw fod Calvin a Luther a'r sawl nath i dilyn nhw ar hyd y canrifodd i bod nhw'the ddim wedi dod yn gytun ar ei dealltwriaeth nhw o'r cymyn. Fod Luther er enghraifft a barn llawer uwch ynglyn â'r cymyn i fod mewn ffordd ddim, wel, bydde Calvin yn ei gyhuddo fe, wedi torri yn llwyr oddi wrth y ddealltwriaeth Gatholig, a bod Calvin wedi ceisio diwygio yn bellach yn fwy radical y ddealltwriaeth ynglyn ag ystyr swper yr arglwydd. Nawr te, fi wedi siarad lot, fi mae'n clywed chi'n siarad rhywfaint nawr. Unrhyw gwestiynau, unrhyw sylwadau hyd yn hyn os gwelwch yn dda. Fi ddim yn gweld pawb. Croeso Ann, fi'n gweld bod chi wedi cyrraedd. Unrhyw sylwadau, cwestiynau? Ydy'r gair cymyn a cymundeb yn gwmws yr un peth, felly? I bob pwrpas, fi'n credu, mae'r ddau yn dod o'r un gwraidd. Mae'r ddau yn cynrychioli'r koinonia yna, y dod ynghyd yn gyffredin. Yna unrhyw sylwadau pellach? Reit, fi'n mynd i leihau chi to nawr. Mwyn bod fi'n gallu gweld y slideshow. Reit. Nawr, i fi nôl at y sail feiblaidd, mae Iesu ei hun, wrth gwrs, yn y cofnod sydd gyda ni o'r swper olaf, yn dweud gwnewch hyn cof amdanaf. Yn bod ni, fel petai, yn uno yn y wledd arbennig honno, yn yr oruwch ystafell, gyda Iesu a'i ddisgyblion. A mae'n bwysig cofio pan i ni yn ystyried y swper olaf hwnnw yn yr oruwch ystafell, bod Iesu wedi cydbwyta gyda'i ddisgyblion gannoedd lawer o weithiau yn ystod gweinidogaeth Iesu yn ei 2 mlynedd a hanner yr oedd yn gweinidogaethu yng Galilea ac yn Jwdea. Felly, roedd y swper olaf hwnnw
yn uchafbwynt yr holl gydbwyta yna, gydwledda, treulio amser cyffredin yr oedd Iesu wedi gwneud a'i ddisgyblion ar hyd y cyfnod hwnnw. Ond hefyd, wrth gwrs, mae yn arbennig oherwydd yn fan hyn, mae Iesu yn dweud wrth ei ddisgyblion, sgwylwch, mae'r bara yma, mae'r peth cyffredin yma, rydyn ni'n rannu yma heno, yn cynrychioli fy nghorff i. Hwn yw'r peth y byddwch chi yn y dyfodol a thia pob dyfodol y bydd y eglwys i yn byw drwyddo. Hwn yw'r peth bydd yn cynrychioli fy nghorff i, yn peri eich bod chi'n cofio amdana i a'r aberth yr wy wedi gwneud drosoch chi. Sgwylwch, dyma'r gwad yn y cwpan, y gwyn sydd yn cynrychioli fy aberth i drosoch chi. A beth sydd yn chwyldroadol hefyd, wrth gwrs, yn y swper olaf hwnnw, o amgylch y bwrdd, yw bod Iesu nid yn unig yn dweud y geiriau hyn wrth sefydlu'r swper olaf, ond mae e hefyd yn gwneud rhywbeth. Mae e yn rannu y bara. Mae e yn rannu y cwpan. A mewn ychydig oriau, wedi hyn, mi fydde Iesu ei hun yn farw ar groes Calfaria. Mi fydde'r geiriau wedi troi yn weithred pellach. Felly pan unnau yn i fyddhau i'r gorchymyn hwn, gwnewch hyn cof amdanaf. Rwy'n unnau hefyd yn medru bod yn rhan o'r cwlwm hwnnw, gan wybod fod Iesu nid yn unig wedi gan geiriau, ond ei fod ei wedi gweithredu, ei fod ei wedi byw a marw drosom ni. Mae Paul wedi ni, fel ddwedes i ychydig yn ôl, yn cyflwyno'r traddodiad am y swper i Gristnogion Corinth yw atgoffa nhw ynglyn â siwt i ddathlu y swper yr arglwydd. Wrth gwrs, beth oedd wedi digwydd yng Nghorynth oedd bod rai yn cyrraedd y cwrdd, siwr o bod mewn areilwyd rhywun yng Nghorynth cyn rai eraill, falle ta'r rai oedd rhywfaint o gyfoeth gyda nhw, oedd ddim diwrnod gwaith mor hir gyda nhw, falle rai oedd yn rydd, yn ddinasyddion rydd, a nid yn gaethweision, ond roedd y rai oedd yn gorfod wneud y gwaith trwm yn cyrraedd wedi hynny, y caethweision efallai yn cyrraedd wedi hynny, a mae'n bosib yn ôl y cyhuddiad mae Paul yn wneud yn erbyn yr eglwys yno yng Nghorynth, bod y cymyn wedi rhedeg mas, erbyn bod y rai o gefndir oedd rhaid iddyn nhw weithio wedi cyrraedd. A'r cyhuddiad roedd Paul yn ei wneud yw bod y sawl oedd yn bwyta ac yn meddwi hyd yn oed cyn cyrraedd y rai llai ffodus, ddim yn dirnad corff Crist. A dyna i wir pechod nhw yna yng Nghorynth, i bod nhw ddim yn medru edrych i fyw llyged i gilydd a gweld yno gorff Crist ynddyn nhw, ynddyn nhw i gilydd, ynddyn nhw i hunain. A mae hwn yn bod i'n atgoffa ni, pan rydyn ni yn gasglu o amgylch bwrdd y cymyn, yn bod ninnau hefyd i adnabod corff Crist yno. Corff Crist, ie, yn y bara ac yn y gwyn, ond yn bwysicach na hynny, corff Crist wrth edrych yn myw wynebau yn cyd Gristnogion, yn cyd gymuno gyda ni yno o amgylch y bwrdd cyffredin
Dyna pam rydyn ni'n cyhoeddi a bwrdd wedi ei baratoi gan yr arglwydd yw'r bwrdd yn swper yr arglwydd. Ni gen ni sy'n bia fe, ond Iesu sydd yn ein gwahodd ni. Iesu sydd yn ein gwahodd ni un ac oll yn gyffredin i wledda gydag ef o amgylch y bwrdd arbennig hwnnw. A fel wedes i, mae'r torri'r bara yna, torri'r bara o di i di i weld yn glir yn enghreifftiau actau'r apostolion yn llyfr yr actau pennod 2 a pennod 20. Mae hwn nawr yn symud ni gam ymhellach at yr ystyr ddiwinyddol. Mae'r cymyn yn bryd bwyd, lle mae Iesu yn bresennol gyda'i bobl mewn modd arbennig. Mae e hefyd yn dwyn ar gof. Y term oedd gyda un arall o ddiwygwyr yr 11th ganrif ar 15, Huldrych Zwingli tro yma o'r Swistir, oedd anamnesyn, cof, dwyn ar gof, y swper olaf, pan mae pethau cyffredin yn dod yn arwyddion a sel o reality anghyffredin. Chi'n gofio wthnos diwetha disgrifiad Austin Sant o beth oedd Sacrament. Disgrifiad falle fwy cyfoethog cyffes Westminster o'r ail ganrif ar 15 o beth oedd Sacrament. Mae e'n fodd i ni ddwyn ar gof a hefyd yn reality yn ein plith ni o reality dyfnach, reality anghyffredin, rhywbeth mae Duw yn ei gyflawni. Yn dwyn ar gof farwolaeth Iesu, odi, ond yn fwy na chofio yn unig. Mae'n arwydd ac yn ernest deposit o ystyr a dylanwad ei fywyd i ni. Un o'r cyhuddiadau a wnaethpwyd yn erbyn y Puritaniaid yn yr ail ganrif ar 15 oedd i bod nhw'n mere memorialists. Mewn geiriau eraill bod nhw wedi cymeryd geiriau Zwingli gormod i galon, a mi oedden nhw yn ystyried mai dim ond cofio oedd yn digwydd o amgylch swper yr arglwydd a dim byd mwy na hynny. Ond fi'n credu bod ni'n cyfoethogi yn dealltwriaeth llawer mwy wrth yn bod ni'n gweld wrth gofio bod ffrydiau byw o ras yn llifo nid yn unig o groes Calfaria, ond drwy yn atgof ni ohono fe yno o amgylch y bwrdd. Mae Luther, y diwygiwr Almaeneg cynta, wrth gwrs, o'n i'n cofio deuddydd yn ôl yntau yn hoelio ar ddrws eglwys y castell yn Wittenberg yn 95 pwnc trafod yna ar yr 11 ar 20 o Hydref 1517. Mi oedd e'n dweud yn gadarn iawn fod ffynhonnell gras yn rhan o'r cymundeb. Mae e'n weithred hefyd o ffydd ac i fuddod i Iesu, a mae e'n fodd i ni adnewyddu ein ymrwymiad personol gydag ef. Ryw ryfedd wefr yno wrth y bwrdd. Gwefr i ninnau fel unigolion, ond yn fwy na hynny, gwefr i ninnau fel
cymundeb o bobl Crist, fel yr eglwys yn gytun, yn cydfwyta, yn cyd yfed ac yn gwybod yn bod ni yn gwneud hynny ar wahoddiad Crist ei hun. Calvin wedyn yn mynnu bod y cymyn yn cryfhau yn hundeb ni a Christ. Bod e'n rhywbeth sydd yn huno ni o'r newydd gyda Iesu Grist yno wrth y bwrdd. Ac un o'r pethau y mae diwinyddion ail hanner yr 20fed ganrif wedi deall o'r newydd ynglyn a'r cymyn yw ei fod yn grymuso ni gyda maith ysbrydol, maith i'r daith wedi ni i adael y tŷ cwrdd yn bod ni wedi yn llenwi ar maith angenreidiol hwnnw i wynebu y byd, y tu allan i'r capel, a'n gwneud ni yn dystion go iawn i Iesu Grist wrth i ni i fentro mas. Mewn ffordd, mae hwnna yn rhan o'r syth welediad yna gas rai o saint yr oesoedd a fi wrth i nhw i ddeall bod beth sy'n digwydd yn yr oruwch ystafell yna yn tanlinellu'r profiad oedd gyda'r disgyblion o Iesu yn y 2 mlynedd a hanner cyn hynny. Mi oedden nhw wedi cael rannu bwyd gyda Iesu, torri'r bara gyda Iesu ar hyd y blynyddoedd. A mae'r siars yna nawr i barhau i wneud hynny yn meddwl bod y maith ysbrydol yna, maith i'n cyrff ni, maith i'n hysbryd ni yn parhau yn ein cyfnod minnau hefyd. Mae yn uno'r saint. Dyn ni ddim yn cymuno ar ein pennau'n hunain. Bydde hwnna ddim yn neud rhyw lawer o synwyr o gwbl. Mae yn weithred cyffredin i ni fel Cristnogion o amgylch bwrdd cyffredin. Naill nai yn y capel, neu wrth gwrs os na rai sydd yn methu dod i'r gwasanaeth am ba bynnag reswm. Rydyn ni'n mynd ar oedfa iddyn nhw i'w haelwydydd hefyd. Mae Bart wedyn, sef diwynydd o'r 20fed ganrif, yn mynnu bod y cymyn yn fodd i gyhoeddi addewidion Duw. Rydyn ni yn cyhoeddi y bydd Crist yn dod yn ôl, y byddwn ni rhyw ddydd yn cael cydwledda gyda ef gwyneb i wyneb unwaith eto. Yn ôl Bart, felly, mae'r cymyn ond yn ragflas o'r wledd nefol honno. Pan byddwn ni yn cael yn gwahodd i gyd swpera gyda ef yng ngwledd briodas yr oen. A beth bynnag yw yn safbwynt ni ynglyn â os ydy'r corff Crist yn bresennol yn nealltwriaeth Catholig, y term, a Lutheraidd, y term, neu os dyn ni yn mynd i'r pegwn arall gyda sfeingli a dweud mai ond atgo o'r hyn ddigwyddodd bell yn ôl gyda dioddefaint Crist yw swper olaf, mi fedrwn ni fod yn sicr fod Iesu yno gyda ni. Be sydd yn gwahodd, mae yno yn y cenol. A dyna pam rydyn ni yn gweddio ar iddo fe i fod yn y cenol gyda ni. Unrhyw sylwadau
hyd yn hyn. Croeso i Dr Wayne. Shwt ath cyfarfod oedd gyda chi? Disgo rhywfaint, Aled. Rhywbeth a bob cyfarfod. Wedi disgo? Fach po fi wedi gallu ymuno'n diwedd. Reit. O'ch chi ar y Zoom? Hwn. Reit, oce. So oedd ddim rhaid mynd yn rhy bell, de? Da. Mae rhywun wedi rhoi rhywbeth ar y chat. Wel, ni'n mynd i gyrraedd yna nawr, Elonwy. Sylw, Elonwy, mae'r llyfr yn dweud, ni ddylir gweinyddu'r cymyn heb bregethu'r gair. Ydy hyn yn golygu pregeth o bilpit, neu gellir cyfuno'r cymyn gyda myfyrdod ystengedig wrth y bwrdd. Mi fedrwn ni i wneud naill ffordd neu'r llall, ond mae rhaid cyflwyno y gair. Felly, enghraifft ar fore dydd Nadolig, mi fyddai yn siarad o'r bwrdd, a fyddai yn rhoi myfyrdod o'r bwrdd, ond nid o enghenraidd pregeth ffurfiol 3/4 awr o hyd o'r pulpit, ond mae'n rhaid cyfuno fe os gyda chyflwyno'r gair, achos mae'r gair gyda ni yn cael ei gyflwyno i ni o'r Beibl, a mae'r gair yn dod yn fyw i ni wrth fwrdd y cymyn hefyd. Unrhyw sylwadau eraill cyn i ni symud mlaen? Chi gyd yn dawel heno? Iawn. Fi'n mynd i'ch lleihau i chi felly. Mwyn i fi gael gweld yr... Na, fi'n mynd i... Na, dwi ddim yn mynd i wneud na eto. Fi'n mynd i... Cymryd y sgrin i ffwrdd am eiliad bach, achos fi jyst yn mynd i dreulio ychydig funudau yn edrych ar rai o'n hardderion ninnau fel annibynwyr o amgylch y cymyn. Odi y cymyn i chi yn gyfarwydd ag heddi union yr un fath ag oedd pan o'ch chi yn bobl llawer llai un nag i chi erbyn hyn. Odi yr union yr un peth, neu os yna arferion, falle rai ohonyn nhw wedi diflannu erbyn hyn? Helo, di diflannu, fe? Ddangos y peth yn sydyn. So fi'n pwysio hwn, de? Byddwch chi rhoi am motis i fyny. Pwy sy'n gyda Ann fan'na nawr? Jyst i egluro, mae ddrwg gen i bod fi'n hwyr i ddechrau, ond mae'n merch yn gweithio i lloches i ferched, a mae wedi cael fach o draffarth i dwi fel yna. Mae Gethin gen i. Helo, Gethin! Na fe. Fel mae plant mae'n mynd ar hyd ag ar led i bob man, o un sy'n di hoci, o rhywun arall fy gwers piano, a mam ddim ar gael. Mae hwnna'n berffaith iawn, ni'n deall yn iawn. Ni'n deall yn iawn. Ond efo'r cymyn, da ni yma, dwi'n mynd i'r eglwys i helpu gadw'n gorad, da ni'n trio mynd, a da ni'n capal helig, a dwi'n gwybod be ydi o, dwi'n cael cymyn yn y capel, ond mae rhywbeth ynglyn â'r cymyn dwi'n gael yn yr eglwys, pan da chi'n codi o'ch sedd, ac yn cerdded i lawr i tu blaen yr eglwys ac yn penlinio, dwi'n gweld hwnna byddai'n teimlo hwnna bob tro. Byddai'n mwy na dwi'n gweld o'n golygu mwy. Wel, pam da ni'n mynd cael cymryd y gwyn yn yr eglwys a dim ond y bara? I fe achos Covid yw hwnna, Glenys? Ar hyn o bryd, ia. Ar hyn o bryd fi'n credu mae hwnna. Ie, oherwydd
un. Dyna pam yn tangyffi, mae peth bynnag lenes un ddesgyl ysgynnu nhw. Ie, a mae'r un fath yng Nghymru a Lloegr fi'n credu, maen nhw wedi stopio rannu'r gwyn ar hyn o bryd, odyn. Dwi'n cofio hynna cyn y Covid, a dwi wedi cael cymryd mewn amball i do cyn hyn. A dwi wedi sylwi ar y Catholigion hefyd. Maen nhw'n dipio'r bara yn y gwyn, sydyn. Odyn. Yn sicr gyda'r Catholigion, yr arfer ydy bod lleigwyr ond yn derbyn y bara. A nid oherwydd dwi ddim yn credu unrhyw sail diwynyddol o ddi fewn i gredo'r Catholigion, ond mwyn cyfleistra. Felly does na ddim reswm pam na ddyle lleigwr neu lleigrau Catholig derbyn cymryd. Ond yn gyffredin, yn yr eglwys Anglicanaidd, dwi ddim cyn Covid wedi sylwi arnyn nhw ond yn cael bara. Ond chi yn iawn, mewn rai eglwysi maen nhw yn dipo y bara mewn yn y gwyn, odyn. Nawr ten, chi'n dweud bod chi mae'n penglunio, chi'n dweud bod chi mae'n cwpan cyffredin, mae perffaith hawl gyda ni fel annibynwyr i wneud hynny, os mae dyna beth ni moyn wneud. Does na ddim reswm pam na fedrwn ni aildrefnu fe fod pawb yn dod y ffrant, bod nhw'n penglunio yn y sedd fawr, a bod y diaconiaid yn mynd gyda'r cwpan cyffredin iddyn nhw, un ac un. Ond un o'r arferion sydd gyda ni, wrth gwrs, bod ni ddim yn gwneud hynny. Bod ni'n defnyddio cwpanau bach ar wahân, a mae hwnna yn dod o Oes Victoria. Am i bod nhw yn tybio bod yn lanach i wneud e. Ac wrth gwrs, achos bod ni fel annibynwyr yn dewis defnyddio gwyn di-alcohol, mae e yn lanach. Yn yr eglwys Anglicanaidd, gwyn ag alcohol sydd yn cael ei ddefnyddio, felly mae'r alcohol ei hunan yn fodd i biro. Felly does na ddim peryg rhan fynycha o ddefnyddio cwpan cyffredin, maen nhw'n dweutho fi. Ond yn yn harfer ni fel angyd ffurfwyr, fel amnilldiwyr, mae'n well dyn ni'n cwpanau bach, ond does dim sail beiblaidd, na diwynyddol, na dim byd arall. Heb law am arfer. Efo criw bach, felly fatha criwiau bach sydd gennym ni yma. Fysa na'm byd o'i le efo cael pawb i'r set fawr. Na fydde, na fydde, na. A bydden ni'n licio gweld hwnna'n digwydd, chi'n gwybod? Os oes ond hanner dusen o bobl yn y cwrdd, wel, dewch nhw gyd i'r sedd fawr. Dewch nhw i gyd i eistedd yna yn llythrenol o amgylch yr un bwrdd. Ni'n sôn am wahodd at y bwrdd, ond rhan fynycha, y gyd mae hwnna'n golygu, yw bod fi'n dod lawr o'r pulpit at y bwrdd, a bod pawb arall yn aros lle maen nhw. Ond gallen ni wneud bod pawb yn llythrenol yn dod at y sedd fawr. Dwi wedi bod yn gwneud cymyn amball i dro yn y festri mwyn cael gosod cylch o bobl. A dwi'n meddwl bod hynny'n fwy cynnas rwsyd. Mae hwnna'n hyfryd. A pasio'r bara, weithiau cael rôl o fara neu bynsan fel da ni'n dweud. A pasio rôl o un i'r llall. Gofalu bod yna serviet o dan y rôl. A jyst cymryd darn o'r bara allu. Mae hwnna yn berffaith iawn. Mae fe'n berffaith beiblaidd. Mae'n bosib a dweud y gwir bod e'n fwy beiblaidd na'r ffordd i ni wneud e.
gyda'r bara wedi dorri lan yn barod. Pam da ni fel anghyfeirwyr ddim yn cael cymeryd y cymyn mewn gwasanaeth pabyddol? O, mawr. Dwi wedi gofyn y cwestiwn. Chi'n gofyn i'r person wrong i ddechrau. Achos yn ôl dysgeidiaeth Catholig, gan nad i ni yn credu mewn gorechafiaeth y pab drosom ni, di ni ddim felly yn rhan o gwlwm cymundeb gyda'r pab, a felly ar y cyfan di ni ddim yn cael cymuno mewn eglwysi Catholig. Ond wedi dweud hynny, mae yna amryw o esgobion Catholig ac amryw o fferiadon Catholig sydd yn fodlon rhoi cymyn i'r rai sydd ddim yn credu yn orechafiaeth esgob Rhufain. Oherwydd maen nhw'n dweud, mae'n well da nhw bod ni fel ymneilltuwyr yn cael cymyn na'n bod ni'n cael yn hamddifadu o gymyn. Enghraifft, taswn ni yn rhan fwyaf o'r Iwerddon, neu de o'r llewyn ar Iwerddon, lle nad oes yna unrhyw fath o eglwysi eraill, lle blaw am eglwysi Catholig, mae'n bosib iawn bydde ffurad yn rhoi gwahoddiad i ni gael cymyn. Am na fydde unrhyw gymyn arall i gael i ni y sil hwnnw. Dwi wedi chwarae'r organ lawer gwaith yn yr eglwys Gatholig ym Mwllheli. A beth gael cymyn? Na, dwi'n cael yng ngwadd i lawr i Gabendith. A wedyn mae'r offeiriad jyst yn rhaid i lawr yn halca ni. Ond dyna'r cyfan felly. Yeah. Mae dda nghael i pan mae gynnyn nhw neb arall i chwarae te. Right. A tan byddwch chi yn credu yn orechafiaeth esgob Rhufain, dyna felly bydd i yn Bwllheli. Dyn nhw'n gwybod beth dwi'n credu nhw felly. Ond dyna reswm, mae'n reswm cymleth. A chi'n gwybod, pan rwy'n rhoi gwahoddiad i gymyn, byddai'n hapus i gael unrhyw un, bynnag beth yw i cefndir nhw, i gael cyd-gymuno. Mae yna Gatholigion wedi dod cyn hyn i gael cymyn geni. Fi'n gwybod bod hwnna ddim yn rhan o'i dysgeidiaeth nhw fel eglwys, ond nigel rhan i fi yw gofyn cwestiynau, achos mae fe'n rhan o'n dysgeidiaeth i roi gwahoddiad gyffredin. Felly mae'r gwahoddiad cyffredin hwnnw yn cael ei wneud. Sian Hawli, mae'ch llaw chi wedi bod lan ers talwm. Just cwpl o sylwadau. Ni wedi cael amrywiaeth o gymyn yn Mynydd Sion. Ni'n aml yn wneud dosbarthu traddodiadol, o'n ni'n gyfarwydd â fel plentyn yn mynd i capel y Gyrnos yn y Sylfera, a'r Tabernacl yn Llanelli. Hynny yw y diaconiad yn mynd ar bara a'r gwyn rownd i'r aelodau yn eu man lle o'n nhw'n eistedd. Ond does dim diaconiad gyda ni nawr yn Mynydd Sion. Does dim sedd fawr gyda ni chwaith yn Mynydd Sion. A felly ni wedi cael sawl cymyn le mae yn wedig ar noswyl Nadolig, lle mae pawb yn dod rownd mewn hanner cylch rownd y bwrdd yn y ffrynt, a fel o'ch chi'n dweud am gael un fel torth o fara, a paso hwnna rownd a torri tamed o'r bara yn hunain. Felly, mae amrywiaeth wedi bod. A'r peth arall, o'n weddol gyfarwydd a mynd i'r eglwys Gatholig. Dwi heb gael cymyn yna chwaith, ond dwi wedi gweld, falle bod nhw'n amrywio o eglwys i eglwys, dwi ddim yn gwybod, ond le wy wedi bod, maen nhw yn cynnig y gwyn i bobl sy'n eisiau fe,
ynghyd ar, dwi'n yn gwybod beth maen nhw'n galw'r host yn Gymraeg, ynglyn â'r tymed o fara. Maen nhw'n cynnig, a mae rai yn cymeryd y gwyn a rai ddim. Yna beth o'r profiad dwi wedi gweld, Fi'n eitha sicr ta mater o arfer yw yn yr Eglwys Gatholig taw ond y bara mae'r rhan fwyaf o lleigwyr yn derbyn. Ond fel chi'n awgrymu, dyw hwnna ddim yn ei cael nhw mas, ond mater o arfer yn unig yw achos gwneud yn hawdd i roi'r bara mas i gwmynd o bobl a phosib. Fi'n gweld Dafydd a'i lawlan. A fi'n gwybod pwy yw heno, achos fi wedi newid i enw fe. Diolch yn fawr, Aled. Mae yna rei eglwysi bedyddwyr does yn gaeth gymunwyr. Na nhw'n rhoi cymyn os nad ydych chi wedi'ch bedyddio trwy drochiad? Os. O hyd, os. Os ar ei gael, ges i'r profiad hwnnw fy hun, o dwi'n mynd yn ôl rei degawda rwan. O'n i'n yng Nghapel y Bedyddwyr yn fama yn Rhefor, oedd mam yn mynd yno i wrando'r gynweinidog, a dyn nes i hefo hi i'r oedfa. A wedyn, o'na gymyn. A wedyn, pan ddoth y diacon rownd efo'r elfenna, oedd o'n gwybod pwy o'n i, ac oedd o'n gwybod nad o'n i ddim wedi medyddio trwy drochiad. Nath o basio, a dyna cynta i mi wybod dim byd am y peth. Hynny ydi, sgin i ddim problem os na dyna di trefn eglwys. Ond ar y pryd, oedd o'n taflud rhywun, hynny ydi, swn i di mynd allan, oedd yr fath yn union, a bod mewn tŷ caswpar a plat gwag o'ch blaen. Ond o gyn i'n problem efo'r drefn, cyn bellaf bod rhywun yn gwybod, lle de. A mae fe'n wir o hyd mewn rai eglwysi'r bedyddwyr. Lleiafrif erbyn hyn, mae'n rhaid dweud, ond genhedlaeth yn ôl, oedd e'n gyffredin tu hwnt ymhlith eglwysi'r bedyddwyr. A nid dim ond y rai o ddim wedi derbyn bedi'r trochiad, ond y rai o ddim yn perthyn i'r gynulleidfa arbennig honno. Ond o'n i'n gweud, o'n i'n dyfynnu o deil Manual of Congregational Principles 1884. A mae fe, a dweud y gwir, yn ryddfrydol tu hwnt hyd yn oed yn oes Victoria ar y cwestiwn arbennig hwnnw. Mae fe'n dweud yn cyfrifoldeb ni fel Cristnogion yw cynnig bwrdd agored i bawb. A oedd hi'n syndod i fi ddarllen hynny, achos fi'n gwybod mewn cenedlaethau mwy diweddar yn plith ni fel annibynwyr, rydyn ni wedi bod eitha caeth hefyd yn yn trefniadaeth yn mynnu bod rhywun wedi cael ei dderbyn fel aelod llawn o'r gynulleidfa cyn bod hawl iddyn nhw gymuno. Felly rhywun yn dod i cwrdd bob dydd Sul yn ffyddlon, yn oedolyn, ond os nad ydyn nhw wedi cael ei derbyn fel aelod, chan nhw ddim cymuno. Nawr, erbyn hyn dwi ddim yn credu bod hynny'n wir yn y mwyafrif helaeth o'n eglwysi ni. Ond mi oedd braint aelodaeth yn cael ei gyplysu gyda'r hawl, a hawl oedd i dderbyn y cymundeb yn rhywbeth pwysig iawn yn y ddealltwriaeth traddodiadol. Hefyd, os rhywun yn cofio cwrdd paratowad, cwrdd paratoi i'r cymyn, roi'ch eglwysi chi yn gwneud hynny o hyd. Cael cwrdd paratoi ar y nos Iau cyn cwrdd cymyn.
Na, wel, yn sicr nôl yn yr 80au pan o'n i'n cael yn fagu ym Mrynaman, oedd pob un o'r capeli, o'n nhw dal i gael cwrdd paratywad ar y nos Iau, pan oedd yna rai, falle, os oedd yna reswm pan o'n nhw wedi cael eu torri mas o'r cymyn, neu pan os oedd nhw'n teimlo yn anhilwng o dderbyn y cymyn yn medru cael ei derbyn nôl yn y cwrdd paratywad ar y nos Iau. Ac wrth gwrs, mi oedd y torri mas yna yn digwydd yn plith ni fel annibynwyr hyd yn oed tan y 50au a'r 60au yn y ganrif ddiwetha. Ryw fistemanas, ran fynycha, fistemanas rywiol yn cael ei darganfod a bobl yn cael ei torri mas am gyfnod, cwpl o fisoedd falle, nes bod nhw'n gofyn am ei lle yn ôl. A wedyn ni yn cael dod nôl i'r cymyn eto. Os rhywun yn cofio bobl yn cael ei torri mas, rai o chi wedi cael eich torri mas rhywbryd o gwbl? Sian Hawley wedi cael ei torri mas o Capel y Gyrnos. Na, ond oedd e'n ddiddorol amser o'n i'n dathlu 175 o flynyddoedd yn Mynydd Sion, a edrych nôl ar hanes yr eglwys, oedd na lot o sôn am rai oedd yn cael eu torri mas am mynd i'r dafarn ac yfed alcohol. Right. Felly oedd hwnna'n cael ei ystyried yn rhywbeth oedd angen gweithredu disgyblaeth eglwysig a bydde rhywun yn cael ei torri mas os bydden nhw'n cael ei canfod. Right. Yn y nofalaeth gynta i, oedd un o'r diaconiad gyda fi, un o'r rai ffyddlonna, a oedd e'n dweutho fi, fe oedd y diwetha i gael ei dorri mas o'r capel hwnnw, nôl ar ddiwedd y 1950au, a mi fod e wedi cael merch yn beichiog tu fas i briodas, a oedd rhaid iddo fe i gael ei eithrio o'r cymyn am ryw 3 cymyn, fi'n credu, nes iddo fe gael ei adael nôl. Ac yn yr ardal arbennig yma, yn sicr yn y 1930au, oedd yna achosion trist iawn o ferched dibriod yn cael ei hunain yn beichiog a cael ei torri mas o'r capel, o'r eglwys, a gorfod gadael. A chi'n bod, dyw pethau na ddim yn digwydd bellach, ond mi oedd reina yn rhan o'r arferion o amgylch y cymundeb yn plith ni fel annibynwyr. Rhywun yn cofio bobl yn gwisgo lan yn smart, yn arbennig i'r cwrdd cymyn? Gwisgo ffrocau arbennig chi ladies, neu menig a hete? John, fe ffili clywed chi? Mae ar mute. Chi ar mute, John? Chi dal ar mute? Bottom mute. Gwni, reit. Ond o'n i wedi'ch colli chi, o'n i'n gweld neb, o'n i'n clywed lleisiau, sam o beth wedi digwydd. Dim peth o ddigwyddodd ar y dechrau falle. Reit. Be dwi'n cofio, fan hyn yn Heol Awst, o'n i'n gofyn i ddeaconied i fynd â cymyn o gwmpas ar ryw sil cymyn arbennig, a mae un o'r deaconied yn gweud wrthai, do'n i'm yn cofio bod cymyn, allai ddim mynd mas a cymyn, mae ddrwg da fi, does da fi ddim crys gwyn. Allai ddim wneud y gwaith os na dwi wedi gwisgo crys gwyn. Right, ie. A mi oedd hwnna'n arfer bod yn arfer. Oedd rhaid i chi wisgo crys gwyn. Gwynidogion yn sicr, bydden nhw wedi cael y sac dys nhw ddim yn gwisgo crys gwyn. Oedd e'n haro un rhyfedd. Ie. Beth yw'r ots, beth i ni wisgo? Ie, na. Ond fi wedi trafod gyda rai o'r gwragedd. Gwisgo hete, gwisgo menig, gwisgo'r gwisg oref oll ar y sil cymyn. So chi'n neud na yn Hewl Awst o hyd? Na. A hefyd,
a hefyd yr arfer ta'r cwrdd Cymun oedd yr oedfa oedd bobl yn gwneud ymdrech arbennig i fynd iddo. Os dyn nhw ddim yn tywellu drws capel gweddill y mis, ond nhw'n ceisio i gorau glas i fynd i cwrdd Cymun. A mi oedd hwnnw'n wir ar ddechrau'n weinidogaeth i chwarter canrif yn ôl. Oedd e dal yn wir, ond dyw e ddim bellach yn wir yn ymrofiad i yr un bobl sydd yn dod o bob sil bellach erbyn hyn. Eto troi at Dale, nôl pan mae fe'n ysgrifennu, a fi'n siŵr oedd hwn yn parhau i mewn i'r 20fed ganrif. Yr arfer oedd, os o'ch chi'n colli 6 cwrdd Cymun mewn blwyddyn, o'ch chi'n cael eich torri mas o'r capel. A mi oedd cofrestr yn cael ei cadw. Cofrestr o bawb oedd yn dod i'r cwrdd Cymun. Nawr ni'n goffo cadw cofrestr nawr achos Covid, ond bryd hynny o'n nhw'n cadw cofrestr y diaconiaid oedd yn gyfrifol am bob dosbarth yn cymryd cofrestr i wybod pwy oedd na yn cwrdd Cymun, ac os oedd rai o'r aelodau ddim yn bresennol yn ei dosbarth nhw, cyfrifoldeb y diaconiaid oedd mynd i weld nhw bore dydd Llun a gofyn lle roch chi ddo, a rhaid chi gofio dod i cwrdd Cymun. Ac os o'n nhw'n colli 6 mewn blwyddyn, o'n nhw'n colli aelodaeth. O'n nhw'n cael eu heithrio, a o'n nhw'n goffod wedyn i dod nôl a gofyn am ei lle yn ôl. Neb o'ch chi'n cofio registers yn oedfa Cymun. Na. Ond mi oedd... Wedi gweld peth wedi cael ei gofrestru yn hen llyfrau Mynysion. Right. Yeah. Felly oedd yr arferion hynny yn cael eu cofnodi yn Mynydd Sion. Right. Feddwl siŵr bod fi wedi gweld hynny yn Yeah. pethau hanesyddol. Nawr, tybed beth bydd... Un sylwad arall, oedd da fi oedd, blynydde nôl, amser o'n i'n blentyn, dim ond dynion oedd yn diaconiaid, a dim ond y dynion oedd yn mynd ar Cymun rownd, ond erbyn heddi, mae menywod hefyd yn cael gweinyddu'r Cymun a dosbarthu'r Cymun. Mae menywod yn cael bod yn weinidogion hefyd, ond un o Glenys. Be sy'n nhw'n wneud heb y merched? Ie, ond yna'r bwynt. Chi'n gwybod, mae'r arferion wedi newid yn fawr. Ac yn raddol bach, mae lot o'r arferion yma wedi newid hefyd. Dyw e ddim fel sa rhyw diwygiad enfawr wedi digwydd dros nos, a bod ni wedi penderfynu chwap fel yna i gael menywod yn ddiaconiaid ac yn weinidogion i stopo eithrio bobl o'r Cymun. Bod ni ddim yn neud i'r gwragedd i wisgo hete a'r dynon i wisgo crysau gwynion bellach. Chi'n gwybod, mae'r pethau yma wedi dod yn raddol bach i'n harferion ni, a bod y newidiadau yna wedi dod. Mae yna un gwestiwn arall a fi'n mynd i roi'r sgrin lan to. Pam fi'n gweld chi gyd fyna, chi gyd yn edrych yn beth, ond fi mae'n gweld y slideshow. Right, so fi'n mynd i symud hwnna ymlaen. Whoops. Right. Plant a'r cymundeb. Nawr te. Fi'n mynd i roi chi gyd lan fyna yn funud bach. Mae'n show of hands. Sawl un ohonoch chi yn eich eglwys i chi sy'n gadael i blant gymuno erbyn hyn?
Ethol nhw gymeryd y bara fydde ie ddim y gwyn. Y bara, ond nid y gwyn. Ie. A mae Sian Hawley yn dweud ie. A mae Sian Meinir yn dweud ie. Right. Maen nhw'n cael y bara a'r gwyn gyda ni. O ba oedran? Sian Hawley, fi ddim yn glywed chi. Chi ar mute. Byddwn ni'n gweud o oedran le chi'n gallu esbonio iddyn nhw chymod beth sy'n mynd mlaen a bod deallturiaeth gyda nhw o beth yw'r cymyn. Iawn. A Sian Meinir? Dwi ddim yn ymwybodol o unrhyw oedran arbennig, ond maen nhw'n cael y bara, ond nid y gwyn. Right. Glenys, pam maen nhw'n cael y bara ond nid y gwyn? Wel, dwi jyst wedi dilyn cyngor pobl eraill. Nad ydw i'n deall pam fy hun ddweud y gwir, ynddo. Right. A Wayne? Dwi ddim yn arferiad gyda ni fel eglwys bod y plant yn yr oedfa gymyn mewn gwirionedd. Ond un enghraifft diddorol, wrth gwrs, fi'n cofio mynd ar crwt a Aris yn 10 mlynedd oed i oedfa gymyn. Ac y farchedig Tudor Lloyd Jones oedd yn dod rown ar bara ar gwyn y diwrnod ni. Ac mae fe'n mynd i estyn am y bara, a mae ei fam wedyn ni'n cydio ni fraich a gweud, wel, mae paid a estyn am y bara. A mae fe'n edrych ar y gweinidog, a mae Tudor Lloyd Jones yn gweithio fe, odi ti'n caru Iesu Grist? A mae fe'n troi at y gweinidog a gweud, o dw, wel cymer fara a'r cymyn gyda ni te. A 10 mlynedd oed, ond eto does dim oedran mewn gwirionedd gyda ni le mae naill ai derbyn neu peido, chi'n gwybod. Ie. Fi'n credu bod hwnna'n pwynt teg, achos os dyn ni'n rhoi gwahoddiad cyffredinol i'r sawl y mae'r Iesu yn arglwydd iddyn nhw, i gymuno o amgylch i fwrdd ef, dyle bod oedran falle ddim yn rwystyr wedyn. Ond fel mae'r sleid yn dangos, mae yna 2 farn. Ni ddyle neb rannu mewn cymyn, ond i bai bod nhw'n deall beth sy'n digwydd ac yn aelodau llawn yn yr eglwys. A mae plant yn rhy ifanc i ddeall a dyn nhw ddim yn aelodau llawn, felly ddylen nhw ddim gyfranogi. A dyna beth yw'r safbwynt traddodiadol wedi bod yn ein plith ni fel annibynwyr. Dyna beth oedd yn safbwynt i. Rhaid i fi gyfaddau tan rhyw 10 mlynedd yn ôl. A'r safbwynt arall wedyn, y mae bedydd yn arwydd o gael yn derbyn i gorff Crist Isus. Felly, os yw'r plentyn wedi i fedyddio, neu i bedyddio, maen nhw Isus yn rhan o'r corff, a rydyn ni wedi datgan i bod nhw'n rhan o'r corff. A mae plant yn deall mwy nag y feddyliwn, i bod nhw'n deall yn wahanol i oedolion. Felly, yn ôl y safbwynt hwnnw, fe ddylen nhw i gyfranogi. Ac yn, fel o'n i'n dweud, yn yn achos un bersonol, mi o'n i yn cymryd safbwynt cymharol gaeth, a dweud y gwir, ynglyn a chymyn i'r plant. Oedd 4 o blant yn unan da fi, a beth ryfedd oedd yn Ne Affrica, pan o'n i'n byw yn fanna, safbwynt yr eglwys gynulleidfaol lle o'n i'n aelod, oedd bod pob un, waith bynnag beth oedd eu hoedran nhw, yn cael cymuno os oedd i rieni nhw yn hapus iddyn nhw gael cymuno. Felly oedd yn blant i, y 4 ohonyn nhw, hyd at yr ienga oedd yn 19 mis pan ydawon i dde Affrica, yn cael cymuno. Ond wrth gwrs pan wnaethon ni wedyn i Gymru, a fi oedd yn charge, yn gapelu yn hunan, ond nhw ddim yn cael cymuno bellach. A o'n i'n esbonio iddyn nhw, wel, chi'n bod, yn dealltwriaeth ni fan hyn yw braint aelodaeth yw derbyn cymyn.
Ond a ddwn mlaen am rai misoedd a oedd y plant y fi yn cwrdd pob dydd Sul. Reit, mewn rhyw gwrdd diaconied. Y diacon hynna un yn rhoi stŵr i fi am ddim rannu y cymyn gyda'r plant, achos wedodd mae'ch plant chi yn fwy ffyddlon nag unrhyw un o'r aelodau eraill, maen nhw'n cwrdd pob dydd Sul, maen nhw'n deall y well beth yw'r cymyn na nifer o'r aelodau, pam na ddylen nhw gael cymundeb. A felly heb pleidles mewn cwrdd eglwys, heb unrhyw beth heblaw am cwrdd diaconied, mi ddarpwyllwyd y gweinidog i newid safbwynt os ynglyn â plant yn cymuno. Ac o hynny ymlaen, wrth gwrs, mae'n blant i wedi cymuno ac unrhyw blant arall sydd wedi bod yn yr oedfaon wedi cymuno hefyd ar sail y gwahoddiad Crist yw'r cymyn. A hefyd, fi wedi dod i ddeall yn fwy dwys yn ddiweddar, os y'n ni'n cofio pwy oedd na yn swper olaf yr arglwydd, yn yr oruwch ystafell, oedd y disgyblion da na, a oedd Judas na fyd, a mi gas Judas gyd gymuno gyda'r disgyblion eraill. Gweitha'r ffaith oedd Iesu'n gwybod yn beth oedd e'n mynd i wneud, iddo fe, ond oedd e'n rhan o'r gymundeb hwnnw, gas e ddim i gael mas. Felly dyna pam dwi ddim yn credu mewn cael unrhyw mynd mas yn oedolion beth bynnag beth maen nhw wedi wneud os dyn nhw am gymuno rhwng eu cydwybod nhw a Duw yw hynny, a chyda plant mae'r croeso iddyn nhw, mae'r croeso yn agored iddyn nhw i wybod bod Duw yn eu caru nhwthau hefyd. Os unrhyw farn arall ydych chi, fi licio dadle gyda bobl, dyna'r profiad o siwrt ddaethon ni yn y cylch ma i gael plant yn cymuno, am fod y diaconied wedi stybwrni gyda'i gweinidog, am bod e ddim yn rhoi cymyn i'w blant ei hunan. Ydy o'n iawn felly, sori, ydy o'n iawn felly rhoi y bara a'r gwin felly? Yn ddiwinyddol, yr un peth a'ch ffrindiau yn yr Eglwys Gatholig, Glenys, yn ddiwinyddol, does dim gwahaniaeth rhwng y bara a'r gwin. So mae gen i hawl felly i roi y ddau yn does? Lan i chi, dwi ddim yn bab arnoch chi, Glenys. Mae hawl i chi benderfynu hynny. Iawn. Ond ie, mi faswn ni'n dweud hynny. Achos dwi ddim yn gweld gwahaniaeth rhwng y ddoi fath. Rhwng y bara a'r gwin. Yn bersonol. A does neb wedi rhoi dadl i'n ddarbwyllo i'n wahanol. Felly gallwch chi gymryd hwnna fel barn esgobol, ex-cathedra. O dwi yn cytuno fo'r esgob felly. Reit, gwrdd. Da iawn. Mae'n falch dy fi glywed. Reit, ni'n mynd i droi nawr at y nuts and bolts, fel maen nhw'n dweud. Gallai ofyn un cwestiwn cyn i ni fy mlaen? Ioth, gwrs. Achos oedd e'n dweud, wel, yn yr ail bwynt myna, neu'r ail ffordd o edrych arno fe, bod chi'n gallu rhoi cymyn, os oes rhywun wedi cael ei fedyddio yn barod. Beth am blant sy'n yn yr eglwys sy'n dod yn ffyddlon a heb gael ei fedyddio? Wel, mae hwnna'n bwynt diddorol ond yw e. Ac oedolion yr un fath. Achos, i fi chi'n gweld,
bedydd yw'r sacrament sylfaenol. Bedydd yw'r sacrament sydd yn croesawu i fywyd cynulleidfa yr eglwys. Felly, yn bersonol, os oes rhywun heb i bedyddio, mae'n od wedyn ni bod nhw'n derbyn y sacrament cyfnerthu, sef y cymyn, yr ail sacrament, os nag i nhw wedi dangos i bod nhw wedi cychwyn ar hyd y llwybr Cristnogol. Ond dwi ddim yn mynd i stopo hyn, rhywun cofiwch rhag gymuno os dyn nhw heb i bedyddio, ond yn ddiwynyddol, dyna siwt bydden ni'n gweld y gwahaniaeth, achos prif sacrament yr eglwys yw bedydd. A'r ail sacrament, yr sacrament eilradd, yw y cymyn. Fel enghraifft, yn yr oruwch ystafell, yn y cofnod yn Efengil Iowan, pan mae Iesu yn golchi trad i ddisgyblion, a mae un ohonyn nhw yn mynnu, wel, golch fy nghorff i gyd. A mae Iesu'n gweud, na, mae'r trad yn ddigonol. Yn geiriau eraill, mae hwnna wedi cael ei ddehongli fel yn y bedydd fe'n golchwyd ni yn llawn, ond mae angen yn atgoffa ni yn y cymyn o wythnos i wythnos neu o fis i fis yn bod ni'n gadwedig, bod rhaid i ni cael yr atgof yna a'r uno yna o'r newydd yng Nghrist. Ond bod y golchi wedi digwydd, bod y glanhau wedi digwydd. Felly, chi'n bod, pidwch Sian ag atal y cymyn rhag plant os dyn nhw heb i bedyddio, ond gofynnwch y cwestiwn, pam nad dyn nhw wedi bedyddio felly? Bydde hwnna yn gwestiwn pwysicach i fi i ofyn na'i gwrthod nhw rhag y cymyn am nad dyn nhw wedi i bedyddio. Na ten. Iawn. Fi'n trio mynd nôl achos mae amser yn mynd yn drech na ni. Reit. Rai egwyddorion. A mae hwn yn mynd nôl at y pwynt nath un ohonoch chi'n gynharach. Nid atodiad i oedfa, ond ran allweddol o'r oedfa gyfan yw'r cymyn. Mae'n oedfa gymyn. So ni ger ryw atodiad bach ar ddiwedd y cwrdd yw'r cymyn i fod, ond mi ddylai'r oedfa gyfan gael ei lunio o amgylch y cymyn. A mae rai enwadau hyd yn oed, fel enwad pan o'n i yng Nghanada, Christian Churches Disciples of Christ, yn rhoi y cymyn yng nghanol yr oedfa, cyn y bregaeth hyd yn oed. Mae yna bregaeth, ond maen nhw'n credu fod y cymyn yn adrodd cyfrolau ei hunan, a felly yn rhoi y cymundeb yn ganolog yn y gwasanaeth. Dwi ddim yn arddel hynny o anghenraid, ond mae'n bosibilrwydd. Os dyn ni eisiau cadw bobl ar ddihun rhyw ddysil, gallwn ni wpo cymyn yn y canol cyn y bregaeth. Batrwm y cymundeb ei hunan wrth y bwrdd yn seiliedig ar batrwm y swper olaf. Cymerodd fara, roddodd ddiolch, torrodd, roddodd i'w ddisgyblion, cymerodd y cwpan, diolchodd, rannodd, yfodd pawb. Felly mae drefen ac urfas i'r cymyn. Ac yna, gateb y cwestiwn yn gynharach, mae'r sacrament a'r gair ynglwm wrth ei gilydd. Ni ellir y sacrament heb y gair. Ni ellir y Crist byw wrth y bwrdd heb y Crist a'i wirionedd yn cael ei ddatgelu drwy y gair. Nawr, trefn yr oedfa, a dyma lle fedrwch chi troi at y llyfr gwyrdd. Mae'n siŵr bod chi gyd wedi argraffu 340 tudalen.
yn gynharach yn syth pan gyrraeddodd y copi i chi. Os newch chi edrych ar y gwasanaethau Cymun, mae yna sawl gwasanaeth yn y llyfr gwyrdd, gan ddechrau gyda'r trefn yn raddodiadau'r annibynwyr a'r bedyddwyr ar dudalen 30. Ac yna ar dudalen 40, mae'r hyn adwaenir fel trefn ecwmenaidd ar gyfer cymundeb. Mae hwn yn debyg iawn i beth falle byddwch chi yn gyfarwydd ag yn yr eglwys Anglicanaidd neu'r eglwys Wesleyaidd. Wedyn, os droiau at dudalen 58, mae yna drefn cymundeb pan mae plant yn bresennol ac yn cymuno. A rwy yn defnyddio'r y drefn hon ambell waith hefyd. A mae'n dda dweud y gwir, achos os edrychwch chi fyna ar dudalen 58, gyda geiriau sefydlu'r swper, mae Beibl bach i blant yn cael ei ddefnyddio fel y testun. Rydyn ni'n cynnal y cymundeb hwn am i Iesu rannu'r swper gyda'i ddisgyblion cyn iddo farw. Yn ôl y Beibl, dyma ddigwyddodd. Cymerodd Iesu fara, diolch i Dduw amdano, a'i dorri'n ddarnau mwyn i bawb gael ei siar. Hwn ydy fy nghorff i, yn cael ei roi ar eich mwyn chwi, meddai. Yna cymrodd gwpan o win, diolch i Dduw amdano, a roi diod i bawb. Hwn ydy fy ngwaed i, fy mywyd i, yn cael ei golli eich gwneud chi'n ddiogel. Am fy mod i'n marw, fe fyddai'n dod a rhoi llawer o bobl yn ôl, a dod â llawer o bobl yn ôl at Dduw. A mae'n ffurf wasanaeth llawer fwy syml ac uniongyrchol na'r ffurf wasanaeth ecwmenaidd sydd o'i blaen. Ac wrth gwrs, os ych chi yn mynd â Cymun i'r aelwyd neu i gartre preswyl neu nyrsio neu ysbyty, mi fedrwch chi gwtogi yn sylweddol ar ffurf gwasanaeth gyda darlleniad byr a gair o gysur cyn rannu wrth y bwrdd. Felly, mae'r patrymau sydd yn y llyfr gwyrdd yn gyfarwydd i ni o'n harfer ni fel annibynwyr. Ond mae beth sydd ar y sgrin yn fan hyn yn atgoffa ni o'r pethau sydd yn bwysig yn dathliad ni o'r Cymun. Ar yr adeg briodol o'r oedfa dechreuir y cymundeb, emyn casglu o gwmpas y bwrdd, gweddi sy'n cynnwys cafed o bechod, diolchgarwch a gweddi am bresenoldeb yr ysbryd glân. Fel mae'n digwydd yn y llyfr gwyrdd, y weddi yn y drefn sy'n dechrau ar dudalen 30, y parchedig Euros Wyn Jones ysgrifennodd y weddi arbennig yn fanna. Ac yna cymryd, torri a rannu'r bara, gwneud hynny yngwydd y gynulleidfa fel yn bod ni yn efelychu, gweithred, Crist, cymryd a rannu'r cwpan gwyn, neillnau ar wahân, bod y bara mewn mas gynta a wedyn i'r gwyn, neu fel yn un o'n gapeli mae yna blatiau bach unigol gyda bara ar ben bob cwpan gwyn. A maen nhw'n mynd mas mewn un trei wedyn. Maen nhw gyda chi hefyd, Ann, ydyn nhw? Ydyn. Bara a gwyn yw cymryd gan y gynulleidfa gyfan, nid yn unigol. Nawr, fi'n gwybod mewn rhai capeli, mae y gynulleidfa yn bwyta'r bara
yn yfed y gwin yn syth pan maen nhw'n ei dderbyn o'r trei. Ond yr arfer fwy cyffredin sydd gyda ni fel annibynwyr yw bod ni'n aros nes bod y diaconiaid wedi cyrraedd nôl y sedd fawr, bod nhw wedi cael i bara, wedi cael i gwin, y gweinidog wedi cael i fara a'i win, neu i bara a'i gwin, a bod pawb wedi ni yn cyd gymuno, achos swper y teulu yw hwn nige mater unigolyddol. A falle dyma un o'r resymau pam nad i ni yn dilyn yr arfer Anglicanaidd o bosib, bod bobl yn dod mlaen un ac un. Falle bod e'n well o ni, dwi ddim yn gwybod. Fedrwch chi wneud thesis doethuriaeth ar hyn ynghyn pam yn union i ni yn cymuno gyda cwpanau bychain a platiau bychain yn lle un fflat mawr a un cwpan cyffredin. Ond mae hawl dyn ni. Os ydrychwch chi eto yn y drefen ecwmenaidd yn y llyfr hwn, mae yn arfer un cwpan. Felly mae'n rhan posibl yn yn trefen ni. Weddi o ddiolch y weddi Ewcharistaidd os menwch chi, am roddio, a mi fyddwch chi, os ych chi wedi bod mewn cwrdd Anglicanaidd neu Catholig, yn gwybod bod yna weddi Ewcharistaidd hir, lle mae'r cyfan yn cael ei grisialu yn y weddi honno. A wedyn emyn. Naill na'n dathlu thema'r oedfa gyfan neu ystyr y cymyn ac yn cynnwys elfen o ddanfon allan. Reit, fi'n mynd i gau hwnna a fi'n mynd i ofyn i chi cwestiwn syml. I chi'n eistedd lawr neu chi'n sefyll lan i ganu'r emyn ar ôl y cymyn? Sefyll. Sefyll, os rhywun yn eistedd. Eistedd. Mae'r rhan fwyaf o'noch chi'n eistedd. Reit, pam y rai o'noch chi'n eistedd, pam y rai o'noch chi'n sefyll de? Ife ar ôl neu cyn o'ch chi'n gofyn nawr? Ar ôl. Ar ôl. Sefyll, ie. Arferiad. Arferiad, ie. Dyna beth yw fi'n credu. Eistedd cyn y cymyn i ni'n neud. Pardon? Eistedd cyn y cymyn. O, reit, diddorol. O, reit, dwi ddim yn gyfarwydd ar arfer yna. Yr arfer i fi'n gyfarwydd ag yw bod ni'n canu emyn croes ganolog yn aml iawn cyn y cymyn, a bod ni'n canu emyn llawen ar ôl y cymyn, ond yn eistedd lawr. A dwi dal ddim yn deall pam. Falle gallaf rhywun yn addysgu i pam ni'n gofod eistedd lawr ar ôl y cymyn. Sa'n gwybod pam, ond mewn un capel beth sy'n ynddo yn gwynyddu'r cymyn, a'i arferiad nhw oedd o'n nhw'n sefyll, o'n nhw'n eistedd i ganu pob pennill tan y pennill olaf o'r emyn ar ôl y cymyn, a wedyn o'n nhw'n codi wedyn ar gyfer y pennill olaf o'r emyn. A hwnna'n swnio'n gymleth iawn. Wel, lwcus bod nhw wedi rhybuddio fi bod hynny'n digwydd. Mae ateb gyda Sian Roberts i ni. O, sgyn i'n matab, yn draddodiadol yn y capel ni, oedden ni'n ista yn yr emyn ar ddiwedd y cymundeb. Yn y blynyddoedd dwytha mae cynweinidog gosen y Presbyteriaid fan hyn, Gronwy Brys Owen, y Bala, mae o wedi bod yn gweinyddu'r cymundeb i ni yn eitha rheolaidd. A wedyn oedd o'n mynd bob tro bod ni'n sefyll, bod ni'n codi i ganu'r emyn dwytha. A fydda fo o hyd yn dweud fel y cododd yn harglwydd ni o'r bedd, bod eisiau ni sefyll ar yn traed. Fi'n licor darlun na, so mae'r Presbyteriaid wedi rhoi troedigaeth i chi. Yndyn. Ambell beth da.
Fi'n credu bod yr arfer yn deillio o'r traddodiad i ddweud bod ni'n dangos parch. Bod ni'n dangos parch wrth eistedd yn yr emyn ola. Ond a dweud y gwir, dim ond yng Nghymru fi wedi dod ar draws yr arfer yna, a dim ond ymhlith capeli'r annibynwyr a capeli'r bedyddwyr i fi wedi dod ar draws yr arfer o eistedd yn yr emyn ola mewn oedfa cymyn. Bob man arall fi wedi bod drwy'r byd, mae bobl wedi sefyll lan, waith bynnag beth yw eu traddodiad nhw. A hefyd, yng Nghymru, oedd i fewn i eglwysi Anglicanaidd a Presbyteraidd sefyll ar ei trad. Felly fi'n rhoi fe lawr i un o'r arferion traddodiadol yna mae pobl wedi cadw, a falle bod nhw wedi anghofio erbyn hyn, pam mae bobl yn eistedd lawr i'r emyn wedi'r cymyn. Achos yn sicr dyw Dale ddim yn dweithio ni yn y Manual of Congregational Principles, gas ei ddim i ddysgu i fi yn y coleg diwynyddol, felly dwi ddim yn gwybod pam. Siad hawli. Credu ta'r reswm yn un eistedd cyn y cymyn i ganu'r emyn, cyn bod ni'n dechrau fwrdd y cymyn yw i ymdawelu ac i gael amser i ystyried beth sy'n mynd i ddigwydd. Credu ta'r reswm. Sneb wedi dweud nawr ddoi, ond mod na beth o'n cymryd y beth. A mae hwnna'n reswm dilys a falle dylen ni i wneud hynny yn arfer yn enwedfaon ni. Dylen ni felly gael amser o dywelwch. Dychmygwch nawr yn y cwrdd y Sul nesaf, os newch chi ddweud, ni'n mynd i eistedd dawel am 5 munud yn myfyrio. Beth byddai bobl yn dweud? Bydden nhw'n cael ofon, Catrin, chi'n credu? Byddai bobl yn cael ofn, eistedd mewn tawelwch am 5 munud yn myfyrio. Achos, wrth gwrs... Os Catrin arall i gael dych chi, neu dim ond fi sy'n fan? Dim ond chi sydd? O'n i'm yn siŵr os oedd Catrin arall i gael. Na. Wel, dwi'n meddwl felly fydden nhw'n meddwl bod 5 munud yn bach yn amser hir. Ond dwi'n meddwl felly munud. Dwi'n meddwl bydd hwnna felly yn dwysau chymod beth sy'n mynd i ddigwydd a ffocysu ni, helpu pobl i ymdawelu meddyliau. Dwi'n meddwl bod eisiau na dweud y gwir. Dwi'n meddwl sef yn arferiad neis i wneud yn syth ar ôl y cymyn a cyn canu'r emyn. Jyst cael 2 munud o dawelwch. A chi'n berffaith iawn achos eto os o'ch chi'n edrych ar y llyfr gwyrdd, mae e'n annog tywelwch. Mae annog hynny yn bwysig. Pidwch wneud fel nath rhyw organydd, rhyw dro, pan oedd y gweinidog wedi cael tywelwch ar ddiwedd yr gweddiau, a mynd straight mewn i ganu weddi'r arglwydd ar yr organ, achos o'n meddwl bod y gweinidog wedi gwpla. Ond oedd y gweinidog yn fwriadol wedi cynnal tywelwch. Siad Meinir? Just cwpl o bethau o'n i eisiau rannu efo chi. I ddechrau, dwi wedi bod yn meddwl am emyn elfed, chymod, nid oes i mi o ffeiriad, ond Iesu Grist ei hun, ynda? Ac ordyn rai eraill ond geiriau mab y dyn, a dwi'n hoff iawn hynny. A dyna pam dwi ddim yn o'r hoff o beidio cael y cymyn os dwi'n mewn eglwys Gatholig, a dwi ddim yn o'r hoff chwaith o bod yn onest o fynd ymlaen yn yr eglwys yng Nghymru, yn yr eglwys Anglicanaidd. Dwi'n hoff iawn o'r arfer yn bod ni yn rhannu yn y bwyta yr yfed ar yr un pryd, oherwydd mod i'n hoff o'r adnod 33, dwi'n meddwl, di'r adnod yn yr 11 bennod yn Corinthiaid cyntaf, rhoswch am eich gilydd, ynda, pan fyddwch chi'n bwyta. Felly dwi'n hoffi'r uno yna a'r yr cymuno yna efo'n gilydd. Dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth eitha cyfrin.
O'n eisiau rhannu efo chi hefyd, mod i wedi cael y magu yn Habernacl Dolgellau efo parchedig Hywel Wyn Richards, ac oedd o yn hoff iawn o ymdawelu ac o urddas a sancteiddrwydd. Ac dwi'n gwerthfawrogi hynny oherwydd mod i wedi, mae'n debyg, cael yn magu ar hynny. Ond hefyd, yn capel ni ym Mhenarth rwan, mae yna rhyw draddodiad bach wedi codi bron iawn fel rhyw ymarfer byrfyfyrio, saffwch chi, bod pam mae'r organydd yn chwarae tra mae'r aelodau sy'n mynd o gwmpas yn rhannu y bara a'r gwin, mae hi fel arfer yn dewis rhywbeth mae pawb yn wybod, a mae yna weithiau torri allan i ganu'n digwydd canu tawel, ond mae o'n rhywbeth, a deud y gwir, sydd wedi'n symud i'n fawr, a mae yna nifer fawr yn y gynulleidfa yn hoffi o'n fawr iawn, a dwi wedi gweld pobl yn torri lawr i drio oherwydd bod hynny'n ei symud nhw. Mae rai fi hefyd rannu efo chi bod yna rei yn y gynulleidfa yn ei gysau o. Felly mae hynny wedi bod yn chydig bach o fater o drafod yn y capel os oedd hynny yn mynd i gario ymlaen i beidio. Ond mae o jyst yn rhywbeth sydd wedi dechrau digwydd yn hollol naturiol. Mae'n eitha braf, ond mae gennym ni mewn ffordd rhyw falans wedyn o ymdawelu a cyd uno i ganu sydd yn eitha neis. Iawn, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Wel, mae'n amlwg oedd Elfed ddim wedi llwyddo darbwyllo'r pab i newid i ddiwinyddiaeth ynglyn â offeriadaeth Crist ei hun. Ond beth sydd yn bwysig wrth gwrs, a dyma pam i ni gyd o amgylch y bwrdd fan heno, yw yn bod ni fel annibynwyr yn deall bod hawl gan unrhyw aelod ar wahoddiad yr eglwys i rannu y cymundeb. Oedd Dale yn cydnabod hyn yng nghanol oes Victoria uchel 1884, oedd e'n dweud, os oes gweinidog yno, mae'n arferol i'r gweinidog i rannu'r cymyn, ond os dim yn yn traddodiad ni i rwystro yr eglwys i wahodd unrhyw un i weinyddu wrth bwrdd y cymyn. A mae'n bwysig yn bod ni'n cofio hynny, achos fi'n gwybod am nifer o gapeli sy'n dweud, so ni wedi cael cymyn am flwyddyn, achos dyn ni ddim wedi gallu cael gweinidog i ddod. Ceisio darbwyllo yn yr amgylchiadau hynny, dywisiwch chi rywun, o'ch blith chi i weinyddu'r cymyn, i fod yno wrth y bwrdd yn arwain y cymyn. Os mae'n bwysicach bod chi'n cael na bod chi'n aros ys bod chi'n gallu cael pregethwr i wneud drostoch chi. Nawr, public service announcement wrth gau, pan ni wedi wneud cwrs yma o'r blaen, fi wedi ryteg dros 2 noson. Ond mae'r ordors fi wedi cael tro yma yn dweud mae rhaid i fi wneud dros 1 noson. Felly dyna pam dwi ddim wedi mynd i'r manylder fi wedi o'r blaen ynglyn ag unrhyw y geiriau i'w defnyddio mas o'r llyfr gwasanaeth ac yn y blaen. Felly, os ych chi'n teimlo bod chi moyn sesiwn arall yn fwy penodol yn ymwneud â chynnwys y cymundeb, rhowch wybod i fi, anfonwch e-bost i fi neu rhywbeth, a gallwn ni drefnu part 2 o hyn. Achos fi yn ymwybodol bod ni wedi bod yn treulio fwy o amser yn edrych ar yr egwyddorion heno nag ar faterion ymarferol. Felly, os oes unrhyw sylwadau arall gyda rhywun i'w gwneud o gwbl? Sori, Aled, just yn dechnegol, dwi wedi colli chi o leia chwarter i fyny i drefn y gwasanaeth.
allwch chi yrru copia o'r PowerPoint i fi, please? O, reit, oce, na, dim problem, gallai anfon PowerPoint i chi. Dim Do, mi problem. ath y signal i'r rwla. Do, o'n i gweld bod chi wedi diflannu. Reit, o'n i'n meddwl bod chi wedi mynd mas i ware hoci ti fas, neu Na, rhywbeth. dwi'n heno. Dim heno. Na. Ond bydd recordiad ar gael, beth bynnag? Bydd recordiad ar gael. Gallai anfon recordiad i chi. Na fo, gwych, diolch fawr. Sian Meinir? O, o'n eisiau codi rhywbeth ynglyn â wythnos dwytha, os di hyn yn le da i dod o fo i fyny. Just Glenys, nathoch chi ofyn am lyfryn y fyddai'n dda ar gyfer pobl ifanc. Dwi jyst o'n i'n meddwl ar y pryd am un, ond des i chwilio amdano fo, a o'n i eisiau dangos i chi hwn, pam Iesu, cyhoeddiadau'r gair, dwi'n yn gwybod pryd, 40 ceiniog oedd o. Mae hynny'n golygu bod o'n yr 80au cynnar, swn i'n meddwl. Ond mae o'n lyfr andros o dda, a beth sy'n ddiddorol amdano fo ydy, so dwi'n yn gwybod os ydych chi'n cysylltu fo Aled, os fysa fo dal ar gael, neu fysa gen fo gopi. Ond beth sy'n dda ydy, dwi'n yn gwybod os gwelwch chi, ond mae o'n deud ylwch lluniau gan Charlie Mackesy, a sydd wedi wneud, ych chi'n meddwl, mae'r eri Topwood, sydd o'r cyfeithiad yn dydi allan y bachgen, y wahadden, a'r, da chi'n gwybod y llyfr, mae pawb yn di dotio arno fo ar hyn o bryd. Felly, fysa pobl ifanc, mae'n siŵr yn gwybod am y llyfr hwnnw. A mae'n dipyn o beth yn y llyfr hwnnw, fe sy'n andros o dda. Does, da chi'n gallu cyplysu. Ond mae'r llyfr yma'n wych. Y llyfr bach ydi, ond mae'n llawn lluniau a cwestiynau efo esboniadau. A dwi jyst i bod drwyddo fo, fynd drwyddo fo. Dwi wedi gael o'r sblynyddoedd. Felly, mae hwn yn lyfr sa pobl ifanc wrth i bodda, swn i'n meddwl, mynd drwyddo fo. Gobeithio bod hynna'n iawn, Aled, bod fi wedi rhannu hynna. Hwnna'n berffaith iawn. O, diolch yn fawr. Mae yn gweld Aled, wrth gwrs mae'r un ardal y fi, tydi. Yndi, os ydych chi'n cael problem, dwi ddigon bodlon cymryd lluniau honno fo, os ydych chi isio. Os fedrwch chi'n cael trafferth cael copi. Ie, o, diolch o galon, diolch yn fawr iawn. Wel, gobeithio bod y barchedig Aled Davies yn rhoi comisiwn da i chi nawr am plygo pethach. A beth i fi'n ei ffindo gyda pethach cyhoeddiadau'r gair, mae'r pris mae fe'n gwerthu pethau am nawr, y pris oedd pan gas ei gyhoeddi'n wreiddiol, mae fe'n chargio. Felly mae'r llyfryn bach ma gyda fi, Sylfaen a Gwraidd, gas i gael ei gyhoeddi rhyw 5 mlynedd ar 20 yn ôl, a mae dal yn $4.95 y pris mae Aled yn gwerthu fe amdano fe nawr. Os yna unrhyw sylwadau eraill, gadewch i ni weddio. Diolch i ti am yn cynnyll ni o Dduw. Diolch dy fod ti bob amser yn cynnig bwrdd agored i ni ddod ato. Bod Iesu wedi cyflawni'r cyfan ar y groes, a bod y cymundeb yn aros fel atgo parhaol o'r aberth hwnnw, a hefyd yn nerthu ni o ddydd i ddydd i lynu ato ef. Bydd gyda ni nawr, bendithia ni, a par i ni fod yn dystion ffyddlon i Iesu Grist, ac yn ei enw. Amen. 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 Nos da i chi i gyd. O, fi wedi mynd dros yr amser o'n i'n bwriadu. Sori. Diolch yn fawr iawn, Aled. Sori. So, welwn i chi nos lun i'r amgylchedd a nos fawrth i angladdau. Hwyl i chi. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Hwyl.